Tulang na rorobot nami Raja i Nainggolan. Raja nami, raja bolon. Molo nunga mangarade hamu tulang, asa rade hami rohami manjalo di haroro. Di hita Toga Nainggolan, ala nga ro panjouon tu hita sian raja ni pamoruonta, rap martampak ma hita. Di hita pomparan ni ompunta Toga Nainggolan. Ai dia nami. Jadi songon i ma di hamu Raja Simbolon, masuk ma hamu. Olo, baen hamu ma. Mangan togu-togu, buru hami mangan na gau. Pinasahat ma tu hamu. Berarti itulah. Pos rohamu tulang. Sadar ma tulang. Oh iya. Jangan, jangan, jangan. Cepat lah, cepat lah. Si Boy, si Boy. Bamba, bamba. Boha tulang, nga mangarade hamu. Mauliate, ngarade di hami. Songon i ma di hamu, amang parmusik nami. Asa hutomu-tomu hami tulang nami Raja Nainggolan. Baen hamu amang na parmusik. Jadi mauliate ma ulos sarimatua, ibobodo nami Simbolon. Dison ro hami sian tulang rorobot, tulang rorobot mauliate. Sian Nainggolan. Jadi songon on ma partording ni haroro nami. Adat na hombar tu ulos sarimatua ni ibobodo nami. Parjolo on, hupasahat hami ma ulos tu pinompar ni ibobodo nami on. Hombar tu pangkataion tolu ate, tolu ma. Jadi las hamu Raja Simbolon ma na mangatur. Rampak ma na tolu i, rampak ma na peor ate. Olo, jadi dibuhai ma annon do ende dohot tangiang, baru pasahaton nami ma ulos, baru pasahaton nami ma angka hata na uli, hata na denggan. Pasahaton nami ma partingkian tu hamu, ulos mangampu hata na uli, hata na denggan. Songon i ma nian. Gabe na uli raja. Sangkap roha nami. Jadi, tabuhai ma marende hita parmusik nami. Ende sian Buku Ende nomor 353. Loguna. Di surgo hasonangan i. 353. Di surgo hasonangan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i, las taendehon ma. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong parningot ahu di tano on. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. basa di banua ginjang. Pujipujian mauliate disombahon rohanami tu adopanmu di bagasan ari on. Huingot hami Tuhan asi dohot holong ni roham mangaramoti ngolunami siganup ari. Dipataripar asi dohot holong ni rohami hami sahat tu sadari on. Ro hami mangadopi bangke ni ibeberenami naung bostang di jolonami. Tu Ho do pasahatonnami ibeberenami on. Asa Ho ma na manjouhon tu lambungmu gabe siparjambar beberenami on di harajaon naung pinaradem di angka na porsea di goarmu. On pe ale Tuhan tariluilu marsak do hami panading ni ibeberenami on, tarlumobi angka pinompar ni ibeberenami on. Huboto hami ale Tuhan, Ho do Amanami pargogo na so hatudosan, pangambul na sumurung. Apuli jala pargogoi ma pinompar ni ibeberenami on. Asa unang lilu nasida di haporseaon nasida maradophon Ho di paninggalhon ni ibeberenami on. On pe ale Tuhan, laho ro ma hami pasahathon hata na uli dohot angka paradaton na hombar tu na pinungka ni ompunami si Jomsubudi. Pargogoi hami Tuhan, jala Ho ma na mambuka roha dohot pingkiran ni pinompar ni ibeberenami on. Asa boi tarjalo nasida angka hata na uli na naeng sipasahaton hami tu nasida. Suang songon i tu nasida na marbere tubu. Ho ma mangalehon gogo, Ho ma maniroi roha dohot pingkiran nami saluhut na boi. Hupasahat hami tangiang i nami on tu adopanmu. Jalo ma marhite asi dohot holong ni roham di hami, na hupasahat hami di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus, sihophop jala sipalua hami. Mauliate rohanami tu Ho. Amen. Jadi songon i ma, laos sumurung ma pinompar ni ibeberenami on, tu na mewakili ma ate, Pak, kata dulu, saya ma, ya, ma hami ate. Jadi, songon masalah. Saya ma tu bawah, ya. Terus sada ma muna rumah tangga, las i ma dohot tu pahompu da. Iya. Nah, baru sada ma tu boru nami, iya, langsung rumah. Langsung tu rumah tolu. Oh. Kamu mah nunggu sombut i, baru i kan. Oke. Jadi di hamu pinompar ni ibeberenami, dison ro ma hami tulang rorobotmuna laho pasahathon angka holong dohot ulos herbang tu hamu, ulos na ganjang sitorop rambu. Sangkapta na ingkon saur matua do ibeberenami on asa pasahatonnami on tu hamu. Alai lan ditahi jolma, Jahowa do na patontu sangkapna. Jadi sangkapta i pasonari ma pasahat hami, ma pabahen ma hamu. Jadi on pe parmusiknami, laho pasahatonnami ma ulos tu pinompar ni ibeberenami on, bahen hamu ma jo musik na hombar tusi. bolon. Gabe. Tarlumobi tu pinompar ni tulang nami on ate. Na uli. Sahat ma tu inanta. Santabi ma bunganta, bunga di roha. Mauliate ma di Tuhanta tarup di ngolu. Ala dilehon Tuhan do di hita hahipason. Tarlumobi ma di na parjolo, na parjolo, au di pada, ada seni dulu pe. Sudena i, atau dah sadari on, ndang na di gogonta. Basa-basa ni Tuhan, dohot asi holong ni roha ni Tuhan do. Tarlumobi di angka keluarga na ro manongos hamu, inang. Na ro sude pasahathon angka las ni roha, angka sinur ni tondi. O, sihalashon do tung pe hita di bagasan dok ni roha. Mungkin au ndang dijalo di hamu angka berengku hata na uli. Na burju do inanta boru Malau on marhula-hula, martondong sude angka berkeluarga. I ma nian jadi panutan tu hamu angka ianakhonna. So tung ditinggalhon hamu angka na denggan na niulahon ni inanta on, lanjuthon hamu ma i. Tarlumobi di hamu amang, adong anak sada dison. Bege nangkining ganti ni bapa, ganti ni oma. Boru siangkangan ganti ni oma, anak siangkangan ganti ni bapa. Rasa berat mungkin. Alai ndang dibaen Tuhan i, na so boi diampehon, na so boi diampehon, na so boi dibaen Tuhan i, na boi. Sadari on songon na tarpalobi inanta on. Alani i, mardongan tangiang hamu tu Tuhanta, godang hamu mangido pangarupion tu Tuhanta, godang hamu mangido pangarupion tu angka na tua-tua. Asa na mungkin dengganna. Nang begitu laho ma on selesai partuturan sude, apalagi tu hami Nainggolan, mungkin on ma terakhir di hami. So, da inang da. Nainggolan i selalu utamona. Mungkin laho anak hami, tulang ni oma, on ma terakhir. Jadi, borat do i hamu nang sitaonon on, inang di angka pinompar ni inang boru Malau on. Alai molo mardongan serep ni roha, mardongan tutu ni roha tu Tuhan i, tu angka na tua-tua, mangido saran, mangido pandapot. Mungkin boi do ihuthon hamu songon dia pangalaho ni dainang on tingki on. Na baru dope pesta Malau. Ida-ida na lewat marfoto dope hamu di gedung. Mungkin i ma terakhir, panggual imana, ulok dope imana, neng inang pak mata neng. Katole maka, pinamang na imana. Sada hata singoton sian omak on, ndang adong dilala, baen songon na tuang, baen songon dia, mata dari tu bagasan roha. Jadi, parroha hamu ma i damang, sude angka pinompar ni inanta on, ulang hamu ma na denggan. Gogo hamu martangiang, pasahathon dirimu, na saleleng on. Selalu di bawah i doa anak-anaknya, didoakan anak-anaknya. Sekarang tidak ada lagi, nah. Tidak ada lagi mendoakan kalian, mama lagi. Berdiri sendirilah sama Tuhan. Berdoa sendirilah. Minta sendirilah sama Tuhan. Tidak ada lagi doa mama lagi. Bahkan doa bapa tidak. Beberapa tahun yang lalu. Tung na sada borat pe ilala hamu on. Pada bisi-bisi. Tuhan itu tidak tidur, tidak tuli. Ise na ro mangido tu imana saleleng on. Na mauas, na maleng pabosi. Di hamu na, di hamu. bagasan tangiang, rencanamu ma yang terbaik bagi kami. Amin. Joloi hami Tuhan. Dongani hami Tuhan, ndang adong gogo nami Tuhan. Mamak nami on, ndang adong nami gogo nami Tuhan. Lalu dua kali abang, ya. Asa sehat, ya. Bah, mungkin songon i ma hata na hudokkon, hata sipasahat i, usul-usul ma i, ya, ka pomparan ni inang hamu on, asa adong, jadi senjatamu, sama, ya, ka sude on, sude on, ke angka, pamasa, kita sama. Songon i ma hata na hupasahat, Mauliate ma. Jadi, songon i ma tu hamu Raja Simbolon, mauliate dipasahat nami di hamu Raja Simbolon, na mardongan tubu, na mangaradoti ulos sarimatua ni ibebere nami, dohonon nami, Pardenggan Sibalanting di dolok ni Pamiringan. Horas ma hamu marhahamaranggi, horas ma sipaidang. Suang songon i ma nang tu hamu pinompar ni ibebere nami on. Sai anggiat ma balga tiang ni ruma, umbalga ma tiang ni sopo. Nunga sarimatua nang parjolo, sai umbalga ma paradaton tu hamu angka na umposo. Pinompar ni ibebere nami on. Jadi, gogo dohot asi ni roha ni Tuhan ma na manjoloi langkamu di pardalanan, nang pe di laut, nang pe di darat, nang pe di udara. Tuhan ma mangaramoti hamu sahat tu bona pasogit. Laho pataruhon bangke ni ibebere nami. Songon i ma hata panimpuli dohonon nami, tingko i giring-giring, bulung na rata-rata. Hata pasu na uli na pinasahat nami tu hamuna, pasauthon ma Amanta Debata. Juma ni 17, juma ni 18. Hata pasu na uli na pinasahat nami tu hamuna, ampu hamu ma i asa hot mardongan ni jabu. Songon i ma mardongan mauliate, amangboru. Mauliate, gabe jala horas ma tulang na uli lagu unang na robot nami raja i Nainggolan. Raja nami, andorang so huampu hami marhite angka hata na uli hata na denggan, naeng ro ma jo hami nian tu adopan ni raja i, pasahathon ni angka adat nami, molo tung songon dia pe raja nami, na boi tarpatupa hami, las ma roha ni raja i. Songon i ma hupangidohon hami mardongan mauliate. Amang parmusik nami, laho manompa raja ni tulang na robot nami, hami raja Nainggolan. Baen hamu jo amang na parmusik. ma tulang. Tongtong mauliate na lambung pusu jala mauliate na godang. Parjolo pasahaton nami tu adopanmuna, ala tangkas mangkilalahon hami do di saluhutna asi dohot holongmuna na margellengkon hami di apala partingkian on. Molo tung songon i ma hira raja nami di parpunguanta sarimatua, di naung parjolo dainang sisarimatua on, di angka na marhurang lobi, tongtong ma raja i manganju jala mangajari di angka aha na humurang di pansangkonon nami. Tulang na burju, ompung na uli na ugu, dipasahat hamu do tongtong nangkin tu adopan nami, i ma songon boras sipir ni tondi. Anggiat ma tutu songon tangiangmuna i raja bolon. Asa pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, sai pir ma tongtong tondi nami hu joloan on marhitehite angka tangiangmuna, sai julujulu ma nang angka pangomoan. Raja nami raja bolon, dipasahat hamu do, ditambori hamu tu hami muse angka pasupasumuna i marhite pangitean ni pasupasu, i ma ulos sitorop rambu, ulos sawal, ulos na ganjang. Asa anggiat ma tongtong las ma daging, las ma nang tondi nami, tarlumobi di angka pahompumuna on, di pudipudian ni dainang na sarimatua on, sai ganjang ma di hami barita gabe, ganjang ma nang barita horas. Asa anggiat ma sai dapot ma angka na niluluan, jumpang angka na jilahan, jala denggan nama di angka ulaon ni angka pahompumuna on hu joloan ni ari on, jala marhite tangiangmuna i angka raja nami. Ala nunga angka magodang do nuaeng angka na tinadingkon ni dainang sisarimatua on, sai jumpang ma hatop sirongkap ni tondi nasida. Asa tongtong raja bolon, boi hutangkas hupasangap hami muse di joloan ni ari di angka ulaon las ni roha. Di tangiangmuna i raja nami, di na mulak hami tutu hu Ramasuli, songon na mamboan pataruhon dainang on hu inganan na parsatongkinan i, sai di bagasan hahipason ma hami tolhas hu Ramasuli, jala di na laho manuathon dainang on hu inganan na parsatongkinan i, ndang adong hurang manang aha. Jala mulak pe hami tu tano parserahan on, sai pajumpang ma hita tongtong di bagasan angka las ni roha. Molo tung otik pe raja bolon, di angka hata pangompuon na boi hupasahat hami, molo jempek pandohan i, sai jonok ma angka panggabean parhorasan di hita saluhutna. Asa tutu ma didok anduhur, tio ma didok lote. Saluhutna i angka hata pasu, hata na uli na pinasahatmuna, sai unang ma antong muba, unang ma mose. Songon i ma raja bolon hata pangompuon sian hami. Hupasahat hami muse tu hamu mardongan mauliate. Jadi, asa tasimpuli dohot tangiang, marende ma hita sahat. Luguna, adong manangis. 323. Adong do ma na di surgo i Tuhan Jahowa Debatanta i, rap taendehon ma. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Tasimpuli ma, rap mandok ma hita tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di bagasan, sai diparbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Amin. Horas ma hita, asa hujalang hami angka pinompar ni beber nami on, baen hamu las roha ma. Parmisi nami. Salve Maria, ma Jesus di ngoluna, hamonangan manang hartana i. Tulang na lomo ni rohana, sapadaon manjat ni roha i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta taulas ni rohana. Di Tuhanta na denggan i sude. I ma tutu. Jadi sahat ma tu hamu na huparsangapi hami raja ni dongan sahuta. Olo, parjolo dongan sahuta, jolo raja ni dongan sahuta ma nasida. Boha di hamu raja ni dongan sahuta nami? Adong do. Gabe ma jala sahat ma angka ale-ale. Ale-ale, angka dongan saparkarejo ni anakkon nami, ro ma hamu tuson. Ro ma hamu, ro ma hamu. Ini ada, ini ada. Horas. Horas. Di punguan na marjari di roha, dison ro hami sian dongan saparkarejoan ni iton nami Mama Markaju dohot lae nami Bapa Kaju. Jadi, tarsongon on annon susunan ni acara hita, parjolo annon sebelum pasahat hata ahu hita, jolo marende ma hita sian Kidung Jemaat nomor 33. Sidung i baru annon pasahat hata ahu sian perwakilan dua hal. Baru memang ditutup dohot hami. Jadi sebelum pasahat hami hata ahu sian dongan saparkarejoanmuna, parjolo marende ma hita sian Kidung Jemaat nomor 33, Suara Tuhan. Nomor 33, nah, bagus. Kidung Jemaat nomor 33. Jadi, pasahat hata ma hita. Ini dari kita, teman dari Tinggi, serta mungkin Pak Menteri mau dulu. Ya, silakan aja dulu. Kami dari perwakilan tetap saja, itu tuh, dari Bu Yuli dan Pak Victor, dari wilayah Jawa 6, khususnya yang ada di Bandung. Saya sebagai mewakili dan menitipkan ulos penting untuk semuanya dari wilayah Bandung kepada Bu Yuli dan keluarga semuanya. Kami pertama mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Makasih. Semoga almarhumah bisa diterima di sisi Tuhan dan segala kesalahan atau dosa dapat dihapuskan dan kebaikannya diterima oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Amin. Dan buat keluarga semuanya yang ditinggalkannya, dari Bu Yuli, Boy, adik-adik, semoga kalian kuat dan harus lebih kuat lagi. Tentang apa yang sudah dipesankan oleh orang tua menjadi motivasi buat kalian semuanya. Hanya itu yang bisa kami ucapkan dari kenakan ini. Keluarga tetap kuat dan tabah. Jadi di hamu amang inang, di ito nami, lae nami, dison ro do hami dongan saparboruon ni ito nami Mamagaju dohot lae nami Mamagaju. Patuju na dohot do hami marhamu ni roha. Mardomu muse, songon hami sude na hadir dison mewakili sian Bank Mandiri, hampir semua mananda na dohot. Jadi molo ito Mamagaju, kebetulan dengan do sakantor dohot au. Las waktu sakantor do hami, monding uda na hinan. Monding uda na hinan, saonari na diizinkan Tuhan beristirahat, inang atau ibu yang kita kasihi. Ada kutipan di Alkitab, Filipi 1 ayat 21. Karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Semua yang berduka tentu, semua yang kehilangan seorang yang dikasihi, khususnya ibu, terlebih anak yang paling dekat ke ibu, pasti berduka. Tapi memang seperti sesuai ayat tadi, hidup, karena bagiku mati adalah Kristus, karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Kita tidak boleh berlarut-larut dalam kesedihan. Kita boleh bersedih. Kita boleh bersedih sebagai wujud menandakan bahwasanya kita mengasihi. Betul. Tapi larut-larut dalam kesedihan itu menunjukkan seolah-olah kita tidak pernah mengenal Tuhan. Jadi kami datang ke sini, walaupun hanya dua mungkin yang menyampaikan ucapan duka, ini mewakili kita semua, bahwasanya kita turut berduka cita. Jala songon na biasa di masa di Bank Mandiri, adong do dipapungu songon ruang duka, alai adong na tarpapungu do sude. Jadi amang inang, perlu do tong pabotohon nami, hami adong 121 cabang. Jadi antar maol boi hatop papunguhon angka uang duka na mangganti karangan bunga. Jadi annon na dipasahat hami tu ito nami Mamagaju dohot Mamagaju pas di acara penghiburan. Jadi i ma ra hata sian hami, asa ditutup dohot tangiang. Masih tutup tangiang. Parjolo dohonon nami tu hamu saluhutna angka aleale dongan saparkarejoan ni ianakhon nami dohot hela nami. Mauliate, godang situtu hupasahat roha nami sian nasa ias ni roha nami tu adopanmuna di pada partingkian on, dipataridahon hamu tutu na tongtong do hita sisada sitaonon di parlaho ni natuatua na huhaholongi hami on. Di saluhutna angka hata sipaingot, angka hata togartogar, hata tangiangmuna, anggiat ma antong boi gabe tungkot nami di na landit, sulusulu di dalan na golap, gabe boi hatop mago i angka lungun ni roha. Nung husuanton hami do dainang angka na hinaholongan on, molo tung pe di hamu angka dongan aleale ni dongan saparkarejoan ni ianakhon nami dison, na boi hupasahat hami holan mauliate tu adopanmuna. Tangiangmuna i ma mandongani tongtong tangiang nami, boi di bagasan tiur langka nami mardalan hu bona pasogit, mamboan dainang on manuathon hungerahan na parsatongkingan i. Jadi boi hita hami muse mulak tuson, boi pajumpang hita, marsaor hita muse di bagasan angka las ni roha. Molo tung pe holan hata mauliate na boi hupasahat hami tu adopanmuna ate, las ma rohamuna saluhutna. Songon i ma hupasahat hami tu adopanmuna mardongan mauliate na godang. Pinasahat ma muse tu adopanmuna. Dan Bapa kami yang berada di surga, tentunya Tuhan mengucap syukur atas keberkatan kepada kami, sehingga kami masih dapat hadir di sini. Di mana hari ini kami pun berduka cita atas dimakamkannya orang tua kami, Bunda dari kami, Bunda Singgung dan kami tahu Tuhan, keluarga ini senang sekali atas pemberian-Mu kepada orang tua kami ini. Kami berduka dan yang tidak kami sangka, sebab baru satu minggu yang lalu kami berkumpul di rumah orang tua kami ini dengan suasana senang baru. Tapi kami tahu Tuhan, Engkau punya yang terbaik. Kami hanya dapat berdoa, kami hanya dapat memohon, ampuni dosa-dosa orang tua kami. Dayakanlah apa yang dilakukan. Karena kami tahu kebaikan orang tua kami ini, perjuangan orang tua kami di kehidupan ini tidak dapat diabaikan. Biarlah perjuangan orang tua kami ini selama hidupnya menjadi kekuatan dan penyemangat kepada semua keluarga yang ditinggalkan. Menjadi jembatan untuk semakin mengenal dan mengandalkan Bapa. Dan kami juga berdoa untuk semua keluarga yang ditinggalkan, dan memberi mereka dan siap kehilangan. Jangan biarkan mereka larut dalam kesedihan, Tuhan. Jangan biarkan mereka terjerembab dalam lubang yang lebih dalam. Kuatkan mereka dalam menghadapi cobaan ini. Biarlah setelah melewati hari-hari dengan keluarga yang ditinggalkan, semakin menjadi keluarga yang kuat, keluarga yang solid, dan keluarga yang takut akan Engkau. Kami juga memohon kepada-Mu, Tuhan, setelah kami dari tempat ini, kami tetap masing-masing. Kiranya Engkau masih tetap menjaga kami di tengah perjalanan sampai ke tujuan kami masing-masing, tanpa kehilangan satu apa pun. Masih banyak permohonan kami, Bapa, tapi kami sangat percaya dan ingin sekali di hadapan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa dan bersyukur. Amin. Amin. Musik, laho manjalang ma angka dongan ni ianakhon nami. Sabar.